16li hithāda kapihaida lei. Prohowui ming singda khangakao mi kachivali huimira. Kha athumna ali mashitsangakha kathāda ngakaopairakhala? Kala athumna pao chi mashāakha kathāda shitsangrakhala? Kala pao chi mahāshoakha athumna kathāda shārakhala? Kala paokaphungbing chi machihoakha kathāda hāshokrakhala? Hithāda kapihaida lei. Paokaphā kaphungbingwui kharā chi teokha matakhak hailākla. Leikashiya TBCC members kala Tangkhul ichinā ngarā, nathum saikorali aja Mission Day program hili salam leikashiya eina ngasoda hāngchiphunli. Varewui kahāng thāda, ithumna kasā sā kachivali Khristawui vang sāakha kashimān maleilākmara. Mission ot ngarutli sharuk khuida khalei pastors, evangelists, missionaries kala na i zangda Khristawui vang otram ngathada khalei ithum saikorali Varewui hakkhamahā tekhamateiya sokhami chi tāshungmiranu. Khokharum hili ning wuklung tongchaoda rāngarumkhamiwui vang ningshishi haira. I Esther Ningshen ajawui thānmei, ithumna program sātāki kaji ina hunkha highlight sāmiga. Aja Mission Sunday wui topic na Call to Witness. Paokaphā hi Kuira Derson A Shimrayna khuirāmira. A hi TBCC Board of Deacon wui khamataiya kala khayāshilāk kahaiya kathāna akhana. Langmeida leishilāk kahaiya naongarā khaniwui avāvana. Ameiwui humble sālāk kahai quality chi kahaolāka. Program hiwui offertory kala intercessory prayer hi Esther MS na sāmira. Vareli masotkhami kala mission otsak khangarumbingli katong khami atamla leira. Rekapta word of appreciation from kapangkhui kasār TBCC Deacon awui eina nganāngarumra. Chiwui thili ishi special prayer la leingarumra, Pastor Nimlei Khamrang TBCC na thānmira. Ishi church na songalāk kahaiya khon khamathā laa sākathei Philathem Phungshowui eina special number nganāngarumra, chieina ngashida matuimina atam khuimira. Aja zimiksho ithum saikorawui vang sokhamiya atam sālākra da shitsanga. Aja Mission Day wui seihā kasā makhuikāranglaga, ina seihā kasā point akha khani ngarumsanghaoga. Chennai-li leida khalei Tangkhul Baptist Church wui missionary kala yaokahoma kala ayarli sāzatda khalei missionary wui vang, kala churches wui vang, kala aja COVID-19 hina maram sāda hithāda lockdown sālaga, hithā ot masāngkaphang mi kachungkha leidalei. Kala zākhavai mangkhavai maleila mi kachungkha leidalei. Kala mi sākathat, kala shanaobingli rape kasā mi kachungkha leidalei. Kala shimkhur eina shimkhur maleishi kathei, preigaharwui vang, kala hithāda tithes kala thanksgiving offering vang ina hunakha seihā sāga. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, nana aja Tangkhul Baptist Church Chennai lila hikathā Mission Day hi khamayon atam samphang khangasak vang kachungkha ningshiya. Varivara, Chennai Tangkhul Baptist Church lila nana leishina haokida Varivara hithāda home evangelist khanili nana ngasorāmida, kala yaokahomali nana thangmet kala awui sāsā pangshap chiwui mangā eina hithāda home evangelist khanili ngasolaga, shikathumna ot sāvāda khalei saikora hi Varivara, nawui mingli tekmatei khavai sāngasakmilu. Kala ashi kathumna hithāda nawui kharinga tui mili hāshok zatlaga, kala nawui kharinga pao chi Varivara, phap makatābingli tamchitheilaga sāda khalei saikora hi Varivara, nana kha lumashanmida, mi phap makatā kachungkha leisālala, seihā makasā kachungkha leisālala, makathei kachungkha leisālala, Varivara, hithāda nana ashi kathumli nawui pangshap mangā eina seihā sākhami, nawui kharinga tui eina tamchitheida khalei saikora hi Varivara, ashi kathumlila nana kha somilu. Kala langmeida Varivara, ayarli sāzatda khalei missionary kachungkha leidalei. Varivara, missionary bing hina Varivara, nawui kharinga tui makashā apam chili, nali makatheiya miyurbingli athumna hithāda nawui kharinga tui eina masotlā eina sālaga, kala tamchitheida khalei saikora hi Varivara, athumwui mirinli, kala athumwui shongzali ringkaphā ringkashila kachungkha samphangra. Kha thālala, athumna samphangda khalei saikora hi ringshilala, ringphālala, nawui mingli tengtei khavaina, Vare. Kala langmeida, Vare, church na, Vare, hithāda mission chihorlaga, athumwui lan khalei saikora chi mission wui vangna da athumna ngachonngairaro, eina ngachonda khalei church kachungkha leidalei. Vare, church kateovali hikathā chungmeida shokmei khavai, kala church hi Khrista nali theilaga, Vare, mataimeida, Vare, nawui sokhami chi athumwui tungli, athumwui church li nana somilaga, nawui sokhami mangā eina chungmeikharda missionary hi shokranu, kala chihortheiranu, kala ngachontheiranu, Vare. Kala langmeida hithāda aja COVID-19 hina maram sāda mi kachungkha chang ot thāhaokida, ot masamphangla mi kachungkha leidalei. Kala zākhavai mangkhavaila, mangarinla thangthangwui zākhavai mangkhavai maleila okthuida khalei mi kachungkha leidaleiya, O Vare, nana kha lumashanmida, hikathā mili, kala hikathā chotda khalei, zangda khalei saikorali nana kha lumashanmiluishitlu. Kala langmeida okathui hili kazatmang maningla, hithāda mi sākathat kachungkha leihaira, Vare. Kala shanaobingli rape kasāna ngatei, Vare, hikathā hi nawui ningyāng khaung maningmana. Okathuili nali matheila sāzatda khalei, na khipākhala da matheila athumwui ningyāng khaung, athumwui kapen sāzatda khalei mikumo ithumbingli akhashida nana huimiluishitlu da chiwuivang seihā sāluishitdalei. Kala langmeida shimkhur eina shimkhur leishi theila, Vare, hithāda rok khamarot chungmeikharda kashok leihaira. Kala preigaharli leishi kathei kachungkha chang hithāda shimkhur kaingaroklaga, preigahar kaingaroklaga okthuida khalei hi, O Vare, hi kha nana kha lumashanmida, nawui ngasokhami kala nawui manglā china ithum saikora, mikumo ithumli akhashida nana huimiluishitlu da chiwuivang seihā sāya. Vare, shokda khalei saikora hi, Vare, ithum mikumowui pangshap eina sākhuiki kaji khikha maleimana, Vare. Aja kazat zakkashi hila, Vare, nana kha lumashanmida shimit mihaolu. Kala Vare, hikathā kazat hi marāringngasak mihaolu da chiwuivangla seihā sāya. Kala aja hithāda Chennai Baptist Church, Tangkhul Baptist Church nala, Vare, nali hithāda Mission Day hi zimiksho hili ithum seihā kasā kala Chennai li leida khalei ithumbingli nana otpam ngateiteida milaga, ithumli mi saikorali nawui ngasokhami mangā eina, ichāwui otpamwui eina ot kasāwui ningkashida, Vare, nali chakatdalei. Kala kaikhana, Vare, iwui mirin hi, Vare, nana ngasomiya, nana thanmiya da ningkashila mirādalei. Kaikhana, Vare, khao eina chikayāna chi khuishoklaga nali midalei. Mida khalei lan hi nana kha khuimilu. Mikumowui apāng eina khuishok sālala, Vare, nana kha lumashanmida tharmatheimilaga, church na shikachin chitharan, apong ani nang saikorali shichinpai kapaiya lan akha sāngasakmilu. Kala nawui church wungram reisang kapaiya lan akha sāngasakmilu da chiwuivang seihā sāluishitdalei. Kala langmeida, Vare, arui pung atam hitharan matuimiki kaji nawui kharinga tui matuimiki kaji mipālila nana somida, ana matui kashok saikora hi nganāda khalei ithum saikora nganāki kaji ithum saikorala nana somida, Vare, hithāda nawui kharinga tui chi ithumna phaptākhuishap khavai pangshap milu. Kala matuimi tunglila nana pangshap mida nawui Manglā Kathara chi awui tungli nana somilu, nana ngachonmilu da Chiwui vang seihā kasāna, aruiwui service hi nawui pāngli hosangda seihā kasāna. Nawui ming china atam chida tekhamatei khuiya sāchinglu. Amen. Leikashi ngasotnaobing, Khristawui mingli TBCC Mission Day wui ringkaphā salām hāngchiphunda lei. Ishi church na aja zimiksho Mission Day mayonda khalei hi matailāk eina ishi home evangelist khani, Ojā Khaipam eina Ojā Ningringwui vang mayonmida khalei kasāna. Ani home missionary akha sāda, aniwui ot kasāli katongmida lei. Kala anili seihā sākhamiwui zimikshowui amahā akha sāda Mission Day hi ishi church na aja mayonda khalei kasāna. Chithāda sāda ishi Ojā Khaipam eina Ojā Ningringamli latluida Mission Day wui ringkaphā salām hi hāngchiphunda lei. Naniwui mirin kala naniwui shimkhurwui vang Vareli kachungkha masotmingai kala ningkashi mida lei. TBCC wui alungli nanina otram ngathāmingai reo ngathāda khalei, kala ngachang kazat maleila mareochao eina otram ngathāmida khalei hi theilaga members bing ithum kachungkha ringphāi kala sokhami sāda lei. Nanina service khamathā mida khaleiwui vang ishi church member saikorawui mathun eina ningshināda lei kho kaji hi rimeikapta ina hāngkhangaina. Ishi Ojā Khaipam eina Ojā Ningringamwui ot kasā kala mirinli ngashan khayang chitharan, aniwui mirinli khamathā kachungkha lei, tamkhui kapai, shikhui kapai kachungkha lei. Ina katong kaji arui mahāngsālala, thāda ishi ojā khanili appreciate kasā sāda, akha khani hi mention sāngaida lei. Ishi Ojā Khaipam eina Ojā Ningringam hi thāda Varewui vang mirin hi ringlākra da nganingshing eina nganingkakahaiya kala commitment khuikahaiya ojā avana kaji hi mathingrik eina theingasakda lei. Ishi Ojā Khaipam hi thāda ning tharlāk kahaiya ojā akhana, truthful sālāk kahaiya ojā akhana. Khamashung chili hina khamashungna da hāngmikashap, kaphā chili hina kaphāna da hāngmi theikashapa ojā akhana. Kala church wui ot kasāli ownership khuilaga leilaga, hiva iwui church na, hiva ithumwui church lāka da phaninglaga khuilaga ot kasāya ojā akhana. Atam atamli Board of Deacons chānkhangasek atamli, ai hiva deacons bingwui sāranna, hiva iwui ot ngarut maningmana da pamkahai hi matheimana, maleimana. Thāda hina maphāmeimarala, hina phāmei jihaida thāda sākha kathā kaji hi lei kajina ishiwui Ojā Khaipamli katongkhami, kasatsang khami hi lei. Da hi tamkhuipailāk kahaiya akhana da khuiya. Hikathā spirit hi khanao eina tangda leilaga ithum otram ngathāvāsa kaji hi hāngkhangaina. Kakhane sāda ishi Ojā Khaipam hi ichamchamlāk kahai mina, thāda simple sālāk kahaiya mina. Langso khangai ning makazanga thāda yaronao thādala theiya. Kala khayāning masot makhuikhangaiya thāda ojā akhana dala theiya. Ana kaphā ot sāhailala, awui colleagues, awui ot sākhangarubingli ina hi sāhaira kho da makahāngpāshi, kha khamathā otva rarara thāda sāpam kajina. Hikathā mina ishi Ojā Khaipam hi thāda miwui attention, mina masot khami chili maningkachānga, thāda makakahaowa ojā akhana dala shānkhuiya da hi thāda ithum mikumo kala shitkasangi mi akha sāda tamkhuipailāk kahaiya acham aram otsak akhana da khuiya. Ishi Ojā Ningringam hi thāda malung ninglāk kahaiya ojā akhana. Ali theiphok thang eina haophokta aja rāshungda i awui malung khavāt chi matheilākranga. Kala awui malung thāda khanim chi thāda iva kachungkha admire sāi. Ana aja rāshungda awui tuimatuili tune chuikahai hi matheimana, ningai ngateida khangahān hi matheilākranga. Thāda peaceful sālāk kahaiya, malung ninglāk kahaiya thāda ojā akhana da shānkhui. Ithum katongkhana thāda kahaolāk kahaiya akhana hi, matailāk eina ithum yaronnaobing malung khanim hi thāda kahaolāk jida. Da hi ishi Ojā Ningringamli lei kajina. Khani sāda ishi Ojā Ningringam hi thāda talent kachungkha kaphunga ojā akhana wo. Thāda Varivarāwui paola hāshok theiya, laala sātheiya, kala milila manangasakshap theiya, milila ringphāngasakshap. Kala thāda awui malung khanim kala awui chānhan kashin chi, thāda ithumbing einala thāda makhalanrar china awui chānhan khanim kashin chi. Thāda kachungkha leifi aruila awuili thāda sātheiser kaji expertise, specialize katongali matāsālala thāda sātheiser kaji chi lei kajina ishi Ojā Ningringli. Thāda Khristawui pao phungmi akha sāda, otram khangathami akha sāda, thāda machak pailaga sākathei chili langmeida khi leilui chi. Thāda chi kachungkha mayāngai ishi Ojā Ningringlila tamkhui kapai, shikhui kapai hi thāda kachungkha leipapamei. Ishi Ojā Ningring maina Ojā Khayai pamwuili thāda kaman sālāk eina khamathā hi akha lei kajina chiva khikhala jilaga thāda Varivarawui tuili saklāk eina kakhui, Varivarawui tui chili serious sālāk eina kakhui hi lei kajina. Ina hi kachiwui eina theikhala jilaga anina cell group li message mikazat eina thei. Thāda cell group li mi kharā hi chungmeithuida mi thumrā kathā sālapai. Thāda marakhali mi teolāk eina kharāla mavai. Kha anina message prepare sākahai chi, kala seihā sākazat kahai chi, thāda mi teohaowa da, thāda ai achiva thāda sāhaosa kaji hi maleimana. Light sālāk eina khuilaga message khami hi matheimana aniwuili. Kha mi teolala shimkhur akhamang sālala, khanimang sālala, mi akhanimang sālala, thāda prepare sākahai message chi mathālāk eina present sāmimang azanglāk eina matuimi kaji hi hāngkhangaina, aniwuili chi khamathāna, ani hi thāda message khamila mathālāk eina mei, theology layout kasā kathāla ngatengarok sāpai, way of preaching la ngatengarok sāpai. Kha message khami, thāda present kasā chi members bingli mathālāk eina sāmiya, kala misai kaji hi hāngngai. Ina hāngda khalei ishi church members bingla mayāserda leira da shitsanga. Ishi Ojā khani, Ojā Khayai pam eina Ojā Ningring, anina Chennai wui alungli pamlaga otram khangatha tharan, thāda difficulties, challenges la kachungkha leisāra da phaninga. Niniwui expectations li mavāshungkharar, as chothaira, chotda lei kaji moments atamla ngavāda leira da phaninga, mikumo akha sāda. Kha members bing ithumna makatom theisālala, kala maleishi theisālala, seihā masā theisālala, katom michingda lei kaji hi hāngkhangaina. Chikathā challenges kharā china naniwui vang thāda naniwui ot kasāli shaikhut kahaila mangasāranu, ithumwui support, ithumwui seihā sākhami chi atang kachi leimida lei, Varivarana chungmeida mataimeida shichinmiranu kaji hi hāngkhangaina. Lākhava hānglu jiakha kachot kachāng thāda challenges, difficulties rāda khalei chi thāda akhavak hānglu jiakha cruise na, iwui cruise na da khuilaga phungsakngai. Ithum mikumo katonga thāda cruise kateokha khi ngalāsāra chang, Bible li yungkha, Varivarawui marānnaobing kala Jishu Khristawui sākhangathabing saikorala thāda kachichāwui cruise chi phungrokserra. Even Jishu Khrista eina dala okathuili leida leilakha ala awui cruise chi phunga. Arui Japanese theologian akhana hithāda hānga, Japanese theologian Kosuke Koyama kaho theologian pa hina hithāda hānga, "There is no handle on the cross," da hānga. Thāda cruise li handle makāmana kajina, chiwui kakhalatva ithumna briefcase, bag, kala bucket kathā khangkha handle li singlaga handle eina ithumwui convenient kasāwui alungli handle chi khanglaga kazat thāda maleimana kajina cruise kaphungli. Cruise li amei amā maleimana kajina, ithum phasā ningyāng tongchaoda cruise hi phungki kajina da ana kahāngna da chi kayākha mashungla kajina. Jishu Khristana ithumli cruise phunglaga shulu kaji chi cruise hi thāda ringkaphāwui cruise maningmana. Thāda leikhiawui cruise maningmana, kha na ina cruise phunglaga mirin chongzā ot sālaga kazat chitharan Varivarana pangshap ngarumsangmira kaji chi ithumwui shitkasangna. Naniwui ot kasāli kayākha kasak kapai rāsālala, ithum akha eina akha phungrumlaga, kachot chila, ringkaphā chila phungrumlaga ot sāvāsa kaji hi hāngkhangaina. Naniwui mirinli Varena mataimeida chuikhameiya thak chili shichinmiranu, kala nanili Varena mataimeida somiranu kaji hi hāngkhangaina. Amen. Saikorali Ishi church wui Mission Day wui salām midalei. Matailāk eina ishi church wui home evangelist, home missionary sāda khalei Ojā Khepam eina Ojā Ningmeingam-lila salām midalei. Ishi church la Missionary Day mayonda khalei hi matailāk eina ithum Varewui church akha sāda ithum mission wui ot mangā lungsangmeida khuipai khavai kaji hi kharing akhana. Kala kakhaneli ithumna home evangelist da church wui lungli leida khalei aniwui ministry li kakatom sāda appreciate sākhami, seihā sākhami zimikshona. Ithum general sālāk eina hānglu jiakha church ashunglu sāda ithum saikora hi missionary na, ithum saikora mission sārumda khaleina, kala mission hi Varewui eina haokaphokna. Ithum saikorali Varena Mission Day khamayon hina Vare mataikhami sokhami chi tāshungmiranu. Ithum atam tharan hili ithumwui home evangelist sāda khalei khanili seihā sāmikhavai atam khuikhavai sāsa. Seihā masāranglakha ina Varewui tui chi vāshok ngaidalei. Kakhane Corinthnao akhum 6, tuizā 3 eina haophoklaga 10 eina tangda. 2 Corinthians chapter 6, verses 3 to 10. Ithumwui otram khangathali khayon maleikhavai khipākhawui shongfali thapkathuno masāmana. Kha kakhananglila, kasak chitharanlila, kala kala kashi tharanlila, kachot kachāng phungda apong kachivali ithumna Varewui otram mashungrik eina ngathā chithei. Kashaola, phatok kazangla, khon kazārla, ot kasāla, makapila, kakhumla, ithumna khānga. Kathar eina, theikakhui eina, chikhami eina, lukhamashan eina, Manglā Kathara kala kachangkhat leikashiwui lungli, khamashung tui khamatui kala Varewui pangshap lungli, wui wui yāyā khamashung khamarongwui khutlai sāda, maishilala, mayālala, solala, mashatlala, ithumli kakapit phenlala, khamashung tui matui, mina zeilala ithum mashun eina maningchinga, mina matheikhami thālala theimiserra, kathi thālala ringchingdalei, shaolala mashotatmana, khananglala ringphāchinga, chāmlala shānglāk kahai thai, khikha maleilala saikora vaiserra. Seihā sāsa. Kharinga Vare, nana apuk kapak kashānkhuida, kala mikumoli nawui sakrin eina shānkhuida, nali khangasunga makaphā chipee china nawui khamathā plan sākasang kahai chi ungshung khavai vang da, nana ithumli yuikhavai rēlāk eina shānhaisai. Jishu Khristali nana atam lungshung tharan chihorāda okathui hili ithumwui vang ngatangkhuikhami sāda Jishuna complete sālāk kahai, final sālāk kahai, supreme sālāk kahai sacrifice mida okathui hili nawui wungram chi establish sāngasaka, inaugurate sāngasaka, chiwuivang ningshidalei. Aja church na Mission Day na mayondalei, kala ithumwui mission hiya nawui mission na, Manglā Kaphā hiya nawui eina haophokna. Kala nana ithumli Jishu Khristana a kazing makāranglakha ithumli the Great Commission mihaina. Miyur saikorali apuk apakli paokaphā hi hāshoklu kaji. Aja church ringda khalei hiva ithum paokaphā shokkhavai vanglākna, tamchitheikhavai vanglākna, nawui otram churkhavai vanglākna. Church li sharuk khuikhavai khararnao sangli kachungkha leingasakta, aja kachāwui kathem kachāwui khalei chieina sharuk kakhui chiwuivang, Church hi ringda khaleina, mangā vāda khaleina. Aja atam hitharan matailāk eina church hina ithumwui home evangelist khani sāda khalei hili, ithum Mission Day khamayon ringsoda nili particular sālāk eina appreciate kasāwui, encourage kasāwui zimikshona masāda lei. Tao Khetpam eina Tao Ningringamwui mirin vang chungkha nali ningshi. Nana hokhuida, nana thao neomida, Varivara nali leikashi manglāli kakhao chi leilaga, aja anina otram machukhami manga chieina ithumwui church phāsangda lei, ithum manglārin phāsangda lei. Anina aniwui shimkhur ngapong chungkha eina ithumli otram machumida khalei, church li otram machumida khalei, kala anina rarsangda khalei, anina mangā vāsangda khalei saikora hi theilaga nali kachungkha ningshi. Jishu nawui pheichon yunshap khavai, Jishu nana kazingramwui kashak kazāli kahaoda okathui chithāda, aninala Varivara nawui ningkachāng chili kahaolaga, aruila otram ngathāvāshap khavai ringshap khamilu. Kala Jishu nana kaphā yaokahoma sāda nana wonlui katim pamli thanvāmilu. Jishu nana aniwui shimkhurwui darkar saikora chila theiya, nana chila khangarum sangmilu da chiwuivang seihā kasāna. Varivara mi kachungkhana ministry haophok atamli mathāntup eina ringphālāk eina haophoklaga, mathāda mavāphokkasang kachungkha lei. Aja anina commitment leilāk eina nganao chao eina, sāngairarao eina nali otram machuda lei. Lungsanmeiranu, pingmeiranu, athei matheimeiranu, lasting sāmingasakmilu. Khanao eina tangda nali leishi meikharda, mangā chungmeikharda hokhuishappa rao masāthuishap khavai nana pangshap khamilu da chiwuivang seihā sāda sokhami poda lei. Varivara kala aja ithum saikoranala, ithum saikorali nana mission sākhavai kasoya, kha kachikathāli nana mataimeida thao neomida otram machukhavai hokhuiya kaji theida ithumwui home evangelist sāda khalei narao khanilila ithum saikora aruila lungsanmeida seihā sāmikashappa, katomikashappa, ithumwui sinā lupā lan eina katomikashappa mipā aruila masāda, nana shimkhur khanilila somida, phasārinla manglārinla reikasang kasang masāngasakmilu. Kala church hinala atam atamli kashak kapai rākahai atam tharanli ithum ngatei ngateidalila ithumwui mission leida sharukla khuirumda lei. Rāda khalei atamli ithumwui seihā sak einala, ithumwui yang einala, lan einala mataimeidala khuingaiya. Aja ithum Dehradun lila Tangkhulwui church leida, church na kateonao eina city churches na sharuk khuirumda khaleilila sharuk khuilaga chiwuivangla ringphai. Varivara nana Dehradun church wui mission na mangā vākhamei masāngasakmilu da chiwuivangla seihā kasāna. Saikora hi Jishu mingli seihā sāda sokhami pona. Amen. Beneath the flood, yaokahoma, our WhatsApp boomer, kala Tangkhul Baptist Church Chennai wui member katongali matailāk eina zimiksho hi ishi church wui vang mataimeithui kaji zimiksho akha sāda, Varivarana Tangkhul Chennai Baptist Church li ningshimikahai, kala ana sālu da hāngkahai zimiksho, aja zimiksho hi ithum yongda khalei hiwui vang nathum saikorali Varivarawui ming singda salam midalei. Ithumli zimiksho hi mayonlu da ningshimikahai, ithum saikorawui vang kala khamahai, kala church wui mission, church wui mission day da mayonda khalei hi ithumli machukkhui khavai zimiksho tarākha ngasāsāda, kajiva ithum okathui hili Varivarana semhaida khalei hi, awui mission chi accomplish sākhavai, chiwui purpose eina ithum saikorali okathui hili chihokra. Varivarana mikumo ithumli semthang eina thuida, ithumli awui chakui khuida semhai hi, ana semphok kahaiwui thili kayākha ningyāngkhala, ana ya, kayākha aman kasat da, ana kayākha sāda semhai hi, a value lei kazangkhat, leishi kazangkhat. Atam chitharan mikumo ithumli khayon khamam, kala kahāng makhanganā, ana hāngkahai chi kaida morei lungli vāda zangkahai atam zimiksho chi Varivarana phaninglaga lungsanglāk haowa, kathāda sāhaosi khala, kathāda mikumowui manglā khuikhuira khala kaji hi awui khangarān ngarānpinglaga aja rāshung sāna. Chiwui vang eina ana ngashit mamānlaga khangashit promise tarākha sālaga mikumo eina Varivara hi ngashit kahai khangashit leirā mamānlaga awui raobing kala ana ngashit kahai mission hi fulfill sāngasak mamān khavai chi awui raobing ali shitsangabingna witness sārā mamānlaga Jishu Khrista naomayara chihorāda ina semkahai iwui chakui khuida semkahai manglābing hi kathāda kankhui phungra khala da Varivarana anaomayara Jishu Khristali chihorāda, Jishu Khristana mikumo ithumli kayākha leishi khala kaji chi, ithumna kathāda sānkhui khala kaji, awui leishi chi, awui mirin eina tangda, awui khalei lei chigatlaga, awui manglā chigatlaga, Varivarana ngashit kahai chi, ungkashung, ungshung khangasak chi, ithumna krush tungli kathi, okathui mangāli okhamā samphanglaga, okathui mangāli ithum vang thimida, krush tungli thida kala awui ringshok hi Varivarana ngashit kahai ungshung kaji theina. Ithumna Paul, Varivarawui apostle akha, Jishu Khristawui apostle akha, anala yanglu, Jishu Khristana mikumoli kayākha leishi khala chi theikhuilaga, marakhali Paulwui ministry li, awui mission Varivarana ali hithāda sālu da mikahai chi, ina machukyangli iwui vangna kapā thai. Kajiva, nathumli huikhui khavai, nathumwui manglā huikhui khavai, iwui vangva meifali zanglu jilala, zangmihaowa da hāngda khalei tui chi matakhak machila. Anala meifali vāsā, vāta sāngai pa hina ithum, ipana vāzangmihaowa da. Chikathā attitude ningrin zanglaga mission ministry Jishu Khristawui vang sāsāda khalei. Ina aja kapangkhui kahai message hiwui vang, Matthew 28:18-20, hili the Great Commission da Jishu Khristana commission khami, Matthewna hāngda khalei hili base sāda, ithumli kaho kala ithumna khanuishitda call to witness kaji hili base sāda, ithum saikora machukngarumsa. Matthewwui lairikli ithumna thei. Matailāk eina Matthewna Jishu Khristana ngashit kahai, tammi kahai, ithumli hithālu da command sākahai, hāngkahai, chi kala Jishu Khristana tammida khalei kachungkha hi ithumna kaphung kachui chili tammida khalei chi ithumna pākhui tarākha samphang. Chānjam sāda awui mountain sermons bing chi, Sermon on the Mount jolo, chapter 5 to 7. Hikathā sermon hi kayākha leishikhala, kala kathumli Transfiguration chapter 7 chi, Mount Olive li prophecy sāmikahai, chapter 24, 25. Kala Mount Calvary li Jishu Khrista crucifixion. Chieina mathang mathang chithāda tamrāmi mamānlaga awui ngashit kahai chi ungshung sak mamānlaga, aja hili khanaowa awui sākhangathabingli samkaphang, chiva Galilee wui kaphung hili, ana awui khanaowa tui hi a kazingram makārangla, ana ali krush tungli sāthatailaga, chifuaila ringshok kahai, chi shitsida chithei chi, chiwui ngachaili, aja hina sākhangathabingli awui commission ana hāngmarānhailaga, hi sālu da ot ngarutmi kida khalei hāngra kaji tharan, hina awui khanaowa tui, Jishu Khristawui khanaowa declaration chi awui sākhangathabingli hāngni chi. Chieina a kaphung Galilee kaphung chili ana awui pao hi hānglaga, hi sālu da awui ot ngarut hi awui sākhangathabingli hāngra kaji atam chitharan, kachikathāna hi hānga, athum hi mi sākha sākhana witness sāi chi, ringshok haira kaji chi. Ya, chi ithumna 1 Corinthians 15:6 li pā samphanga. Kala chibing chi ali theikahaibing katonga chi, ali shitsangda convert sālaga, ali kasuram sāhaowa chi. Chiwui vang eina, ana Jishu Khristawui post resurrection hili, awui khanaowa, awui sākhangathabingli hāngmaronda khalei hi khikhala jiakha, Jishu Khrista ina kathi yuihaida, ina ringshok haira, kala pao hi hāngmaronlu kaji chi, awui sākhangathabingli ana ningmimihai. Hi ithumna awui post resurrection appearance li katheibing ithumna thei kajiya, Jishu Khristana awui sākhangathabingli, nathum hi ina hāngda khalei sālu kaji chi, ina, i ringshok haira da nathumna pao mimaronlu, iwui pao khamathā hi ara, okathui katongli vāshoklu kaji hi. Apam chakshimeithui kaji mina mavākapai apam chilila nathum vāshoklu kajina. Chi ithumna Mark 16:15 lila pā samphangra. Kala Luke chapter 24:46 to 48 lila samphangra. Langmeida John 20:21 lila pā samphangra. Kala Acts 1:8 lila parallel sā text bingli ithumna pā samphangra. Ithumna ara verse 18 li, the Great Commission wui verse 18 hili kathāda hāngkhala jiakha, Jishu Khrista hi hakkhamataiya power singana. Jesus, the absolute authority, jina. Chiwui kakhalatva ana okathuiwui kazingram miranu, pangshap katonga kasinga chi, ana ali pangshap miserra hina. Jishu Khristana awui sākhangathabingli, ina authority na da hāngda khalei, hiyākha sakda hāngda khaleiwui maramva, chiwui atam chili, hikathā pao hāshok chida khaleibingli, hithāda pao hāshok chitharan, mi tarākhana question sāi. Kajiva hi pao kathar, pao khamathā kathar sāthuida. Na khipāwui authority singli ithum hi tamkhami khala? Nathumwui akhava, nathumwui master chi khipākhala kaji question tarākha rāi. Chiwui vang eina Jishu Khristana okathuilila kazingramlila universe katonga hiwui authority ili mikahaina. Chieina iwui sākhangathabing nathum mangacheelākalu. Ina iwui authority hi nathumlila yarkahaina, ina nathumli delegate sākahaina. Chiwui vang eina nathum hi phunglaga ina sākahai, ina tammikahai chi okathui vāshungchaoda nathum vāshoklu, kala nathum hi ngashitshap khavai, ngashitmi khavai witness akhana da nganingshap khavai chi nathumna, nathumli ina authority hi, pangshap hi khamina da Jishu Khristana pangna eina mangachingasakla ninglum khavai satsangda chili athumli hāngmiya. Kala verse 19 hili, nathumna pao hi, hiwui apam mang kala nathum vāshungshap mang hi eina tanghaolu kaji maningmana. Kha va ina commission mida khalei hiva, okathui katongli vāshungchaoda nathumna pao hi hāshok zatki kajina, nathumna tammiki kajina, nathumna hāshok zatki kajina, chimang maningla, or verse 9 li hānghai, nathumna Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui ming singda rahikmida, okathui katongana iwui pao hi sāsamphang manga eina shimānkahai manglābing chi nathumna hokhuiki kajina. Kala chimang maningla, nathumna pao hāshok zatda khalei hi, hina matamhaila, athum hokhuikahai manglābing chili nathumna kathāda hāngmaronlaga ngashitvaluilu da tamchitheira kaji chila nathum chila hāngvaluilu da Jishu Khristana awui sākhangathabingli tammihai. Chieina verse 20 li, commission mikahai hili Jishu Khristana hāngmikahai, tammikahai hiwui alungli mibingli tamkhami chitharan, kala nathumna pao khamathā ina tammikahai hi vāhāshok chitharan, nathum hi, hili kathāda ithumna hāshokshapra khala ya kajiwui khangachee khangazā kala okathuiwui mamayākhangai mi kayākhana nathumli attack sāla shokra. Kha chithā sālala verse 20 li hāngkahai, kayākha ningkhaluma assurance khangashit mihaili kala awui sākhangathabingli, nathumna ina hāngda khalei hi okathui vāshungchaoda, nathumna hāshok zatkida khalei pao hi nathum mangna masāmara. Ina khanaowa eina nathumli shurlākra. Nathumli machishat, machihohailākmara, nathum mangli mahailākmara. Kha ina nathumli khanaowa eina tangda shurzatchingra da Jishu Khristana awui sākhangathabingli ngashit kazat zathai. Chieina arui rāshungda awui sākhangathabing kala ali shitsangda awui pao hāshokbing hi ninglungtur eina malung pinglāk eina awui pao khamathā hi hāshok zatda khalei, hāshokshapda khalei chi, chiwui vangna. Chieina ithumwui church hi, ithumli Varivarana sākhamikahai church hi, ana church li somida, ana pāngparmida, church member bing katonga shitkasangbing hi awui khamashitabing sāra. Chieina ithum katonga khare, kahak kateo mataila ithum avāng shitki jina. Chieina leishiyabing, ithumli hoda khalei hiwui kakhalatva, Varivarana rida wui eina ana ngashit kahai, ana ngashitmi kahai, kala awui lukhamashan leishi mikumoli awui chakui khuida semkahai da thang hāngkahai thāda, kala awui leishi chi, awui lumeithui chi, leishimeithui chi anaomayarali chihorālaga, ina iwui chakui khuida semkahai mayarbing shimānhaoki kajibing chili, manglābing chili huikhui khavai da, naomayara okathuili chihorālaga, okathui vang, na iwui vang rāchikatmihaida lei. Kala Jishu Khristana awui sākhangathabing, ali kashurabing, kala ithumli shitkasangabing, da mi maron mamānlaga, chieina ithumwui church hi sākhangathabing shitkasangbingna semmi mamānlaga church leida lei. Church hi Varivarana commission sākahai, Varivarana establish sākahaiya khorumkhavai shimna. Kala church hi shimmang maningna, hi kathara shimna, maramva hi Varivarana pāngpalaga semkahai shimna. Church hi katharana kaji hi, awui aman saklāk kahaiya sinā lupā kayākha tingda ot yur tekhamatei kayākha sāhailaga, kala church wui stateliness, administration, thāleng kashi, hikathāda hiwui vang holy jin kathara jin. Kha hi Varivarana semkahai, ana somikahai church na. Church hi khivang ina example akha sāda khuirāhaowa jiakha, ithum hi church na, ithum hi temple na da hāngda. Kala ithum hi katharabingna, khivangkhala jiakha, ithumli Varivarana hokhuikahai, ithum hi Varivarawui elected race chi, kapangkhui kahaiya, ali shitkasangabing hi ali, ana kapangkhui kahaiya miyurna. Chiwui vang eina athumli church wui otbing, ot ngarut hi singkalu jina. Chithāda sāda, Vareshinao ithumbing, Varivarali shitsangkahai ithumbing vang, church wui mission day chi hi, kala church Sunday da mayonda khalei hi, ithum vangva Sunday mang maning. Thang kachida hi Paulna kahāngda, iwui vangva thang kachida hi Sabbath day. Iwui vangva, iwui mirin saikora hi Sabbath na da kahāng thāda, ithum shitkasangabing hi, ithum saikora hi katharabingna, Sephituili saint da hānga. Ithum hi katharabingna. Kala katharabing kaji hi, ithumwui kathem thangkhamei, kala ithumwui sākashap pangshap, sinā lupā lan leihaida, chiwui vang eina ithum hili kathara miyur kaji maninglākmana. Kha ithumli hiva obligation na. Ithumli Varivarana kapangkhuihaokida, ana semhaokida, awui chakui khuida, kala ana title hi katharabing da mida khalei hi, ithumli Varena kapangkhui kahaiwui vang eina, ithumli katharabing jina. Kakhalatva, ithumli awui ngasāngasak haira jina. Katharabing kaji kakhalatva, ithum awui vangna. Ithum hi ali zanghaina, ara. Chithāda sāda ithumli saint da hoda khalei, kathara da hoda khalei hi, ithum kayākha kala khamahai mi khala chi, ithumna machukkhuisa. Kala ithumna khi sāranu khala chi, ina hāngkahai thāda, Vareshinao katonga hiya temple na ji, thākha church na ji. Ithum hiya chikat kahai sacrifice, jiakha ithumli hokhuilaga, ana hokhuilaga, awui pao hāshokli awui vang shitlaga chikat kahai miyurbing, ithum hiya priest, ali ordain khangathabing, ithum hiya ali awui rao sākhavai, kazing wungrongwui rao sākhavai. Kala ithum hi kachikathā citizen la jiakha, kazing wungrongwui citizen ali, ana kapamkhuikahai chili, ana ithumli consecrate sākahai, ithumli somikahai miyur citizen akhana da hānga. Chi ithumli hi sākhangasak hi, awui kathara lukham kasang leikashi manga eina, ithumli nathum hi iwui miyur kho da kapangkhuilaga, awui wungrongli ana rāzang ngasakra da ngashitkahaina. Katonga hi arui ithumwui Paulna hānghai thāda, awui common sālāk kahai hāngching chi phrase akha leida. Chiva, ana chāna kahāngra kaji tharan, Paulna hāngching chi, nathumli lungsanmichingranu, grace to you da hāngchinga. Ina hi machuklaga grace to you kaji hi, hina message pamamna da khuiya hi, iwui theikhuiliva. Kajiva ithumli, ithumwui sāshap, kala ithumwui kathem thangkhamei, ithumna kaphā sākahai chikathā akhala, chikathāwui vang eina maninglākmana. Kha ithumli lukhamashan grace, hiwui manga eina ithumli awui rao sākhangasakna. Hi matailāk kahai ithumna ningmihaida kaji, hiwui vang ningli hiyākha leishihaokhala kaji chi, ithum Vareshinao sāda mamalaipaimana. Ithumli awui pao khamathā hi, lukhamashan hili, kala awui leishi hili zangserda khaleina. Chiwui vang eina Varivarāwui lukhamashan, Jishu Khristali chihorāmida ithumli awui leishi hiyākha kaji chi rāchitheida, kala ithumli phaningkhui ngasakda, lammeida Jishu Khristana krushli thikhami manga eina, kala awui ringshoklaga ithumli chingri kahai, katang makhavai sokmi, mida khalei katonga hi awui lukhamashan leishi manga eina sā. Chiwui vang eina ithumli Jishu Khristana hokhuikahai chiwui vangna. Kakhaneli ithumli hokhuilaga pao hāshoklaga vāngashit zatlu jina. Chiya, be the witnesses to the world jina. Ithum kachangkhat Vareshiwui mirin, Vareshinaova hithai, Vareshiwui mirinwui hithai, church wui member hithai kaji chi ithum thukmeida phaningkhuini chi chi, kala realize sākhala chitharan, ithumwui ngashitki kaji hi, ithumli hokhuikahai, khiwui purpose eina hokhuikahai khala, hi fulfill sāshap khavai, kala ningyāng ungna eina Varivarāwui vang nganingshapki kaji hi, khikhala jiakha ithum Vareshi kachangkhat hi machukmilāka, kathākhala, kathākha ithum hi Vareshi kachangkhat khala kaji chi. Langmeida Jishu Khristali nana khangashik, kala Jishu Khristana ili khangashik, nali khangashik hi nganaimeida, kala kupmeida, ithumna theikhui ringvāmei, ringvātheimeini chi chiya. Jishu Khristana ithumli pangshap mikahai, Jishu Khristana ithumli hokhuikahai, Jishu Khristana ithumli hithāda iwui vang vānganingmilu da hāngkahai, ithumna ana somikahai saikora hi, okathuiwui mili, okathui mina shitsangshapra chi, shitsangshap khavai pangshap chi, ithum Varivarā Jishu Khristali nganaikhamei, hiyākha nganaimeila mo kaji chi ithum theikhuihaoni chi chi, ithumwui khangashik hi, ithumwui mission kala mikumona shitsangmeira. Kala nawui kharing kharak, nana ngashit zatda khalei chi, nawui Vareshi sālaga, Vareshiwui mirin, hithāda kharingra khi, nana ringda khalei arui hi eina tangda, hili nawui khangashit witness kaji hi, okathui hili chitheipok kahaina. Nawui main verse, nawui meaning kaji hi, hili haophok pamang kahaina. Chieina leikashiya church member bing, khanao sāda ina hithāda hāngngai. Ithumli hokhui kahaiwui maram, kala ithum okathuili rāda, Vareshi kasāda Varivarali shitkasangna, Jishu Khristali kashura kasāda, ithum khi ngaraifakhala, kachikathā tekhamatei, kachikathā symbol, sign or event kachikathā ithum ngaraifala, chi ngaraifasei jila, chānjam sāda Paulli Varivarana tukhui kahai Damascus shongfali, chiyākha ngachee ngachamda sākahai chi, chikathā expect sāda khaleila, chikathā rāshok kahaiwui thili, nawui hokhui kahai, nali hokhui kahai, kala nana pao shokda nganingzatki kaji, awui vang nganingmiki kaji okathui mangāli, chi ngaraifasila, maningmana. Ithumli expect sāda, ithumna expect sāda khalei, ithumna ngaraida khalei, ithumna, ya, ili katharan hi rāchitheilaga i sānaoni khala da, kachikathā question, even Paulwui thāda ngaraida khalei chi, chi maningmana kaji chi ithum theikhuisa kajiva, na ili matailāk eina, saklāk eina nali hokhui kahaina. Nali matailāk eina, sak matailāk eina Jishu Khristana hokhui kahaina. In a very special way, na iwui kashura sāra, chiwui vang nali hokhuina, na iwui vang nganingmira, chiwui vang nali ina somi kahaina da ngashit haida lei. Chiwui vang eina ara ithumli khonching chingda khalei, pangshap ranu, tekhamatei ranu, kachikathā otsak ranu, ithum mahonpaimana, arui nali Vareshi sāngasakda khalei chi, chi chilāka. Ithumna, ithumli hāngchingda khalei, kachikathāna ningchāngakha, Jishu Khristana hochingda leida, kachikathāna ningchāngakha, rālu, rālu, kharinga tara hi rāmangkhuilu, khaleng maina pami, rālu. Kala ithumli ngashit kahai, ili kharābing chili ina mahorhailākmara da hāngda ya, ithum theisa, ningungserda ya. Chieina ili kharābing chili ina mahorhaimara kachina maphāmeimala, kachikathā tekhamatei, kachikathā signs, kachithei kala kachikathā otsak eina nali nai hi sālu do, khuilu do kaji matheiya. Cho, iwuili kharābingli ina mahorhailākmara da hāngda khalei chi, chili, china masamphangmala. Ithumli aja zimiksho church li Jishu Khristana somi kahai, mission day mayonlu da hāngda khalei, ithum phaningkhuiluishitsa kajiva mission day ithumli ngashitmi kahai reaffirm sālaga recommission kasāna. Arui ithumwui father of modern missionary movement, William Carey na hānghai, Varivarāwui eina kahak expect sālu, kala Varivarā vang kahak ot attempt sālu da hānghai. Ithum church mission hi, kala ithumna sāda khalei, ithumli hokhui kahai, ithumna ngashit zatda khalei hi, kalikha mission hakkhala kaji chi ithum church na machukli, machuksei. Chieina ithumwui mission day khamayon hi eina ngasoda ara zatvākida khalei mission church wui vision chi ungshung ngasakmamān khavai, ithum saikora Varivarāwui pāngli, awui mangāli pāngzangda, ali horsangda, avang ningyāng, ana ningyāng phungla khangashit zālaga ngasāser khavai sāsei da ithum saikorali hāngngai. Saikora kuimasunzangda khanaowa seihā kasā ngarumsa. Leishiya Proho, nana lungsang leishimi kachangkhat. Mikumo ithumli nana chakri khuida semhaomida, mikumo ithumwui khavāt khangazan, mavāshung mavākhavai sāphayon, nawui kahāng makhanā kayākha leihaisālala, ithumli nana leishina haida, ithum manglā nana rākhuimi ningshi. Ningshi, langmeida ithumli hokhuida, nali otram khangatha, nawui kazing wungramli otram khangatha, nawui vangda nganing khangasak mi awui sāsa. Aja Chennai church nana somida, nana sākāmi kahai church li, ithum church member saikorana, church hina khi sāmikhala, nana sālu kachi ithumna sāvākhavai mionda khalei. Nana okathui vāshung chaoda, nawui vangda pao hāshoklu, kala nawui vangda ngashit vang ninglu, iwui vangda nana hāngkahai, ngashitmi kahai chi ithum aja mayonda sāvāluikhavai, nawui mangāli ningtitda zatvākhavai Proho mayonda khalei. Nana khuisangmila, mangāwui songzat, nali pingpangla eina otram ngathāvākhavai, ngashit sakkhavai. Pastor wui eina thuida, kateoda shungli member saikorawui tungli, nawui pangshap rukna songda shungli shi. Saikora hi Avā, Anaomayara kala Manglā Katharana ming singda pon. Amen.